tu papartangyangan sataunon. Boy tapamasa diganuk bagas ni akaruas ni huria. Sialani i takasma tapasahat puji-pujian dohot hamauliateo ni rohata tutuhata. Paramoti jala patauhon hita disude panghulmiton ni huluta. Atong hamakadongan namar salpu doa ari marsori doa kana masa alaina hu do anggo hata ni tuhata asa mulu tapatu babe bornginom partangyangan na parpudi imana lahu manomu aru ari haroro ni Kristus bapa dua lihom alani martangyangan nahu mahita di bagasar hatabi. Amen. Atong tapuji jala tapasangap maibana nasun timbul jala parholongi marhite namarende hita. Bintang si paiasi jala sahat matu gicang akan hati nobusi doha kau di batu hata lautusi molojo ni tuhata akagor di pusat di bana mar hite-hite goar ni debata ama doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doh goar ni to di porbadiam na tumapalangi do tanoon amen ahu do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata no ngadokian nanaing roi sigongkom saluhuna Bado dalani akana tigo rohai alai matua laulonong do aku dalani aka parja. Ditanda Jehovah do natigo rohai alai dihosom rohana do parjahati dohot namakaholongi hajahaton. Jauh bado patano batu aku dohot haporusaku jala si palua au debataku sitiopoku marhapo santu ibana doau lobu-lobuku dohot taduk ni partaonoku haporusaku. Jehovah do pahusor hontahini akka parbigung ditulak-tulak do pikiran ni akka bangsom ia sakat ni Jehovah saya nahok do saling lilingnang pikiran ni rohana pe mar suduk-suduk do mertua bangso namar debatahut Jehovah nahot rodi saling lilingna haleluya martangi yang mahita alia manami Tuhan ni akka namangulu dohok namate
Hodo na punahami, nang pemerdala kami di rura lingguman ni hamatean, daku habiri hami bi hamatean, ai hodo dengan nami, dan tertiup hamatean manang tanoman bihami, ai hodo Tuhan nami, naung humokopami, rohami nuai tuhom, pasahat to tuho to dinami nang daging nami, asadi ho mahami, mangulu manang namate bihami, setiuk matangan nami, urubi hami marhite-hite pakukok mi, asa sahat hami Tuhan uluan na sora sudah, mauliate ma Tuhan ala marhite partangyanganom, paingot to kami, disungguliho hami asa berpakirimon di hangulua suku, aku ning di bengot hodo hami asa unang lalap di portibion ay surguido sambulon nami atong padungo hami asa hoba sami dapat toko marhite-hite pangolon nami di hatam. Amin. Di patu pahuriado borngin partangyangan memento mori laos patu begehon aka ende puji-pujian parningotanon imalaho padungohon hapor siauta marningot ajal ta sandiri huhut pahoton pakirimon di hamonangan ni Kristus namanaluhon hamatean songoninang pakirimon di banua gijang sambulon ni tondita dohot hadodomu ni naporsiai dohot Tuhan debata sahatu naro Yesus Kristus padua halihon alani mata bege makor Philadelphia namar judul nanggumalusang akal laut.
Alih di amanani para sewana sumuru marupiro hamahami mai jurung lobo sotomanami magawi akahamolo do matida angkana masa de tomato ni bang sunamyo alaya tanah dari mai tokani odo dada dari alaya mata gini makru inahan nama berjudul dia maha
Tatopo timadu satta Budarion di pertangyangan naparpudi di tahun 2027 itaingo maaka dosata na itaulahum gudang pangalusyota ayujuk duhita mardusa marupud dewata jala jujut ita sungguli rimas ni dewata marhiti sian pangalusyota di hatana ale Tuhan Jehovah sayunang paingo-tingo pangalosyon nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ale Tuhan debataha tuon nami paluahami jala sesa dosa nami ale Tuhan debata nama purus dohami nuain dua dopam saya pasau mabagabagami odingi mahami akan namarhapo satuhu rodo hami nuaing tuadopam mangasahon asini roham sayunang tulak kami say jaloma tangyang nami Perguguna suatu dusan Sasi maroham dihami Ale debata amanami na di Banua Gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan basa doho, jalarodi saleleng-leleng na doa sini roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot aka dosa nami, ay jod-jod do hami mardosa maradopon ho, jala jod-jod do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan debata Perguguna suatu dusan Asi maroham dihami dang hibul hujako kami anakmu di bagasan ngulu nami ay juk do dang hulau kami lomo ni roham balik sa akan ay nasugon ni roham do nahupatu pahami gabi makorhon hasusan
di masyarakat bangsa nang negara namiom. Juk dodang gabi sira dohok pano dangulu nami balik satahe laho manopo huriami sipata sai marsi deliet dohami tertai dorohanami holat tu hariburon dohot hagio nipor tibiom gabilu padohami mangguruhon hapistaran namar guru di hajol mau. Ale Tuhan debata, parguna suatu usan, asima roham dihan. Ale debata amanami para siroha na sumurung. Marunduk ni roha mahamin waing di jolom. Lomos dorohanami mangadopi akaha maolon. Dohot marnida akan namasa di tonga-tonga ni bangso namion. Bencana alam, demonstrasi, akaha jahaton namar tambah-tambah, dohot krisis ekonomi. Gabe sipata mambahen hami murah-murah mandele. Sipata lupa dohami martangiyang dohot manangihon hatam. Sai pikiran doho gogo nami do hupangasahon hami. Yesus hapus aku unang apasombu awi hapujungan dina somardungan hatong tongdong aku di pardalan aku Yesus hapus aku unang apasombu. Baga-baga di debatan songonodo hatani Jahobang unak ko mabiar ayahu do siluoko nunga pola huju guarm aku na punahom hasanga ma di debatan di kijang. Martiti do saluhut na nasa natinopan itu hata. Hatop manang lambat ikon rodo ajal ningoluta. Alanidang taboto sa diagajang umurta. Alay songon halak na porsia hita. Taulahom maakan namambahen las ni rohani debata. Alani tabege makorwik Judea namar judul Bapa Sorgawi.
alai moliate ma di debata napamona kita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Ada kamatean na manotong beca barta. Alai hanguluan na hot rodi sang liling na. Atong say burjuma hita rasira samate. Asale honon ni Tuhani itu hita tupal hanguluani. Alanima tabegi makur punguan parupuan na berjudul Inilah Diriku Tuhan.
ikon mulak do Yesus tu portibion mangalap akan nabadiai. Ima akan napursea jala tokto marsihohot di habengeton na. Tundal homa akan namahihot roham. Arta sangap do roha portibion. Asa unang tading ho di haroro ni Jesusi. Hapo sima ibana. Alanima tabege makor inawe Getsemane. Aliyamang asiroham.
Sai hutagam do Tuhanku, sai masihon rohaki, diharuruni Tuhanku, songonang hidup nari, sai mardongan olo-olo, Kuria managamu, Maranatha roh Tuhan, amin sai tibu maro. Las niro ada palang, domanggo hirohaki, dung binege sorana, dinaro Tuhatai, sai mardongan olop-olop, Huria managamu, Maranatha roh Tuhan, amin sai tibu maro. Hamu kadonga saha porsiau na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapatuba partangyanganon, sada suku-suku naikon alusata, tudia ho, dung mate ho, taingo mapadohan ni si Paulus. Anggo holan di tanah odo hita makirim di Kristusi, jol mana do mangol do hita sian saluhuna. Tudia ho, dumate ho, alusima, alusima, cepetiki ujung naro. Tudia ho, sai pikir tudia ho. Adong pandohan nasomal tabege ima memento mori, ingot ari hamamatem, ido nanaing sunggulhono ni partangyanganon tuhita, dang parmianan nahot portibion dihita, ikon tadikonot tado saluhutna na adong di portibion, surgoido parmianan nahot rodi saleleng nileleng na di aka na porsea di ibana. Momentumori ingot ari hamamatem. Paingot to kita nuaing ma tiki parasian nanilihu ni di bata. Nuaing matiki dihita laho pau bahu roham marhiti-hiti na mananggalhon
sian nguluta akka pangalaho na so hinalomohon ni debata. Dang taboto manang sadihari hamatiani manopot tita. Songon panakobor ngido haroro ni Tuhani mangalap akka napor siyaing. Alani dungo mahita jana martangiang asamona kita sahat rodi ujungna. Marsihohot jala sumubawa mahita jalalam sumurung ma totong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay taboto do dang magopo halo jota di bagasan Tuhani. Memento mori, ingot ari hamamatem. Paingoton hita asa mamparhasiang tiki na nilehon ni debata tu aka ulaon na dinggan. Ulaon na hinalomohon ni debata. Atong bican sa dihari dope. Taula homana denggan di saluhut halak. Alay gumudang matudong atas sa haporsiaon. Atong tapahohoma, tapasonang marohata, ganup mahita martangiang di bagasan rohat tabi.
Tuhan Yesus Kristus. Magira maauro, tio manadiho, unangado mabuat tupalmi, saya burju maho, rasa mate, dungili honok kumatuho, tupal hanguluani. Amin. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani humaliang habangsai, dohot humaliang akasintuai, dohot parngolu na opati, dungi manukap manasida di joloni habangsai, huhut marsomba tu debata, alanima tabege makor lansia marjudul toktong husomba.
songonodo hatani Tuhan Yesus, namonangido si paruluson, dohot akka ulus nasasak, jaradang sesauku, guarna sian pustaha hanguluan. Jala parhato potokku do guarna, dijulu ni damang, dohot dijulu ni akka suru-suruanna. Huhut ahudo, nama jagai akka naporsiai. Alanima, tapi kima kor si sending, ku tak tahu kan hari esok. Bukan dengan
roh hamin waing tuho mangido. Saha tuho maton dinami dohot daging nami. Asa diho hami, manang na mangolu manang na matepe. Say tiop matangan nami, urupi hami marhiti pakokop mi. Asa sahat hami tuhangoluan na sorasuda. Alanima tabege makor ama Immanuel na marjudul lam jonok tu ujungna.
Naditano martiki bero saluhut nai Undang lupaho sotung leas marohami disi Kimi ale nang rodi par sorion mi saluhut nai nasiyan Tuhan idoi sotung maroha ortibion na mangarani Gomos maingot rohami Atong bege hatani Tuhani Ulahon mangadenggani dikikini Gir maho mamuji Tuhani Unjung mamatagi ako Haleluya Turpu epistel di partayata imanatar surat pengukapun 20 sada ayat sada 1 ayat 4 dungi huida mabanu gijang nai baru doho tano nai baru ainu ngasalpu banu gijang na parjolo doho tano na parjului lau tipe danga dongbe Bincang sian debata. Ima Jerusalem naibar. Na pinature songon oroan na sinanggulan mandapoton harajana. Jadi hubegema suara nagogo sian habang sai namandok. Ondo joro ni debata di tonga-tonga ni aka jolma.
namaringanan maibana di tonga-tonga nasida, jala nasida mabangsona, jala debata sandiri saor tu nasida. Pusan ni debata manasa idulu nasida sian mata nasida. Dangadong behamate nang arsak ni roha. Nangguk-angguk nang nahasip dang disibe ay salpu na parjolui. Ido sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jala na umpeopsa. Amen. Partangyangan bornginon paingoto kita dang dison sabulun ninguluta dang portibio tujuan doh sihiri monerohata surgoido sabulota doh sihiri motta surgoido natotong alani bisa delio debatado betiki tu hita taula ho maakana denggan doh nauli tu akadongata alani mata bagi makur ama na berjudul andaikan surya pagi tersembunyi.
Pertanyaan borngin paingoton hita, say padaw maganggu ni roha, jalay say hotma haporsiaon, makaporsiai maniop Tuhan Yesus si Pangului. Ukap mamata ni roha nami, asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Alanima tabege makor ama maranata namar judul, iba nado debata.
Yesus Kristus Tuhani. Pertangyangan bornginon paingotok kita samar sihoho dihapur siaon mangoloi Tuhani dido do magira maauro tio madariho unangadong mabuat tupalmi saya burjumaho rasi rasa mate dungiliono kumatoho tupal hangulani alani mata begi makor ina Ester na berjudul Tuhan berapa lama lagi.
Dami ini batana sumuruk sia saluhut na karoha. Imana mangaramu tia kate-ate do pikiran muna. Di bagasa Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Oras madita sudina. Dapat tiup mahatani debata. Purupuk jamita di partangyangat tanah parpudi di Bornginom. Imana tersurat di Jesaya ono 5. Ayat 17 rodi ayat 27. Alai ujahahum masahat tu ayat 25. Sono mahatana. Baga-baga taringot tu langit do tanonai baru. Ai idama. Au mamangopa langit nai baru do tanonai baru. Jaladang be ingoton akan aparjului manang tersunggul tu roha. Ikom marlas ni roha mahamu jala marulup-ulup ro di saliling-liling na. Ala ahu manopakai. Ai idama. Au manopa Jerusalem bain parulup-ulupon. Jala bangso isinai bain las niroha. Au sadiri pe marulup-ulup do mida Jerusalem. Jala marlas niroha au mida bangsoku. Jala dang be terbege di si suara partangison manak suara anggu-hangguk. Dangadong be di si poso-poso siotik ari. Manang naubanon nasogok ari-arina. Ai doli-doli dope na marumur 100 tahun lau mate. Jala pardusa si 100 tahun honabura. Jala polion nasida maaka bagas laos inganan nasida. Suanon nasida mahau anggur. Jala panganon nasida parbuena. Daktagamon nasida pauliho bagas gabi halak nasing maingani. Daktagamon nasida manuan gabi halak na asing mangaton. Ai songon ari-ari ni hau. Songoniro ari-ari ni bangsokku. Jala jadi-jadian di tangan nasida. Ikon halak nauhupilit marsauli hossa. Daktagamon loja sumarniula nasida. Manang madubuhon anak asa tilahahonon na tibu. Ay pinopar ni napinasupasu ni Jahuba do nasida. Rodi tubu nasidai. Jala masa hukut. Daga sumadjo do penasida. Nunga mangalusi aku. Makatay do penasida. Nunga manangihon aku. Gopul do anak ni biru-biru. Marsaro marjapal. Jala singa manggagat panabian songol lobu. Jala ulok na magkanguluhon orbuk dangbe majahati manang mangago di saldok dulok kuna badiyay ninna Jahuba ido anggo sahatnya hamuna ruas ni hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhan syokopita mauliate tapasahat tu di bata ala dileon dihitari na tiur gabebu hita marpung. Nabo tari i tarhira pukul tolu di usehon udani. Hudok tu padita si obing. Ya tapang ido jo otak di pukul 5 maniani wetu hatta. Asido rohani debata atarhira pukul 5 lewat sumirsir maudani
Nabi bui hita ron wai. Alani i saya tak puji jala tadok mauliate itu di bata. Dapat dua hon mauliate ma di hamun sudina akar ruas. Na saya berjutok tong mangukak bagas na ingana pertanyaan wik di bagasan na sa taon on. Laos ringgas maduhuti pertanyaan. Alahira holang 10% do hita na ringgas pertanyaan wik. Hita na ringgas om manuang majalo beritaon. Asa sudi hita masih beta-betahan tu tahun na negro madok buan sadanari. Amin. Namangihu ma apala di borngiton. Di pasunggul hot tuhita napatupa pertanyaan mementumori parjulu sahali nakim madok mauliate di pangaramotion ni di bata na mangihut lau pasunggul hot tuhita na di partikian na rejek do hita mangulu lau udut ni i na yang di pasunggul hot tuhita lau tu dia hita lo mangulu jala aha sihirimota tu marsugut taberek majepeknya ke partikian tadanang matua do hara portibion Nungalam gudang akan namasa songon nani padar ni Tuhan Yesus nani Matiusi tadani akhir zaman. Dukom masa banjir di Sihotang nakpe di dulu ko sa Mosir alay ko banjir hutai dal pola dong namoding di si suku-suku doroha alay rodo na malo di alusi doi alanang ditabay do hau di harangan de holar rudan ito sudima dibuan mamaor takkuju sang gijak tu hutan inna. Laos udut nina sugutan masa do betong ima longsor di Sitahuris daerah pakat arah tu parlilitanan pola do ngadong namoding. Masa do pia kana mate topu songoni porak na say mangihut do penwain ima orang di Rusia do Ukraina nang gabe jarang diberitahon wain ala dong ro orang di Israel do Palestina. Tanda-tandanya doonot tama tadanang matua dora urtibio. Nah, di bagasan ni partikia si songoni mahita laos di bagasan bornginon di paingot marhite pertanyaan mementumori. Ingot ari hamamate. Buasa pola ikon irikot ingoton ari hamamate asataboto apala otik do partikia tamangul. Asataboto muse ujung ningoluta. Bolo di Parjamita pitu ayat 2 di dok songonon. Ulu adok kita membuat bibir tabu hitarak majaha. Parjamita pitu ayat 2 di dok songonon. Tagonado masuk iba tujabu para dungan-dungan. Asa tujabu para panggalangan. Ay di bagasa perjului dari do ujung ninasa manusia. Tama ikut di paratete hojol malamang uluidui. Adalah lebih baik masuk ke rumah duka daripada ke rumah pesta. Sebab di rumah duka akhir hidup seluruh manusia diingatkan kepada kita. Ayalannya hadwa sawlo majuka di jolma. Alala yanggap lebih mana mangulu 100 tahun naik. Dikir-diga majolma gabe burjuhia martangyang jala burjuma kuling. Marsahid. Jolo naik mati pe, mati namang. Ay sodok ka pilabana sudi. Nakpe gugo na say laon dan sada dan dua dan lain-lain ternyata dan kawan-kawan yang lebih bagus. Nakpe HP guda kamurauku bolobor hatau tadi gusdi. Nakpe HP tibo pakatu boloropa zona dak merlaba. Nakpe di pataru iba ditadi kodong se bakke. Di borongino di pasunggulo tuhita toluplono palak malamoding jalana berpudi manakin hupataru hami tudian inang buruta pubolon nyonya sitio marumur ono pulusia tahun. Lau pataru inangi pihak dope di podomanna malgi halgip dope amang sitioi. Jadi saya dong dope na lau tagamota. Songonima perngulwonon. Alani i tahingok ma masai jepek doti kita songon nairok ni Parjamita tulai sada satu alwi marti di bedo di Portibio. Itap ni 70 tahun dong. Alaliko saya martangyang do hita tu di bata songon na di pesal Mesia pula 12 saya parrohai mahami mamilangi hari ni ngulunami asa dapotan rohan Nabi Sukha. Saya taradu ti akan adengka.
Dukon dia kamang do tamuinang mauliate mata do tu debata bulu marhosa do pihitan wae. Sonda sudi hita nakin bah hinda olang ditayakon gobaran ni silas malahinan buru nenggulan. Begitulah hidup. Manusia mereka-reka jalannya, tapi Tuhan yang menentukan arah tujuan hidupnya. Jol masuk makabi dalanna, alai jahuba do anggo patotu lakana. Romana tua-tua di hutanami, di dok mai di upasanya lak Batak. So nailok ni perpasal meni, dia ada si manuk si wotara dora, dia ada si tudu turpuk, si ahut lomo ni rohani. Demikianlah kehidupan kita. Ayang ko sakap ni silasma, lo keluarga nenggolan, mertupul manasida sugut hari Sabtu. Nung mertupul tolu minggu nayan non, terpasu-pasu manasida di GKPS. Ima nalisita nauli, na di Siantar. Oto nung terpasu-pasu ngadong aka rencana ABCD. Alay sudi na di rencana ko ni salpudo sudi. Molo nung alibata lahu manotot pon. Alangi i, molo mangulu pihita sonari, dan ala no sehat kita sa silas. Dan ala no bursu kita, alay alangnya kado. Alay leon debatado pe, partikian di hita. Molo di leon debata di hita partikian, atong di hita na mangulu nuay, say ikon taradoti ma akan adinggan di parmulotao. So, dalat tamadok mauliate. Didokon si Paulus di Filipisada 22a di hata Indonesia i, jika aku harus hidup, itu berarti bagiku bekerja memberi buah. Mauliate ma, takas do parbuy muna kainang do tamu amang, anggo hita na isonon, akan au ringgas markur, nunga ta parbuy o parbuy nauli, marhiti haringgason ni parsaurata, paredeota do akan nauli. Alay, say na hurang nedo pei, say ta parbuy maka parbuy na denggal tujuluanon, tu keluarga, tu pinompar, tu sisolhot, tu ruas ni huriat ta haka BPD Poksada, nang tu na humaliakta. Namangihut tamu akamang do tamu inang, laho merlas niroa hita makirim di ari sugut. Pakirimon tato tu na parjolo di Portibion, alay lobis yani ima di Jerusalem na baru. Aha mana tahirim? Neng jalota siya debata, molo di leo debata kesempatan tu kita, laho mangaton perbueni na taula. Paru kilo ni godang jol manuaing, dang boy didai perbueni na niblan. Tetapi di Jerusalem yang baru dikatakan, boloho manuan hau anggur, laos hodo mangaton, bolo bangunom mujabu, hodo na mangingaton, bolo diulah hosu dia kaulah nasana denggang, tahu persauliang mediho, jalanaka dong na tubuh tidak danak, itor hatop ibana muse, laho manadiko Portibion, gabiti lahau kamu poso, tangan. Tetapi dalam kehidupan sekarang ini, ada banyak orang tidak dapat menikmati hidup di dunia. Alanyaha, iki poso, saya khawatir tu ari marsugut. Ala khawatir tu ari marsugut, gabi saya hola papungu-pungu hom mati kiposo. Doho pikiran nung matuan non, baru be, boy, ni persauli hom manang dipangan. Hape nung matua, dangan dong be boy panganon, hola nama bereng-berek pun nama. Alanyaha, ngaurat asamon. Kolesterol, diabetes, darah tinggi, satu darah militer, gudang macam-macam sahihna. Alani saya tatanya kau matu debata. Idia manarikot dihita. Asal lomo ni rohana nasau di nguluta. Una kolang lomo ni rohatai. Alania hado asamaul hita laho marlas ni roha di bagasa permulunon. Ala lobi. Sia narikot dihita, saya tahirim, jala saya diori. Tapi medang boy betani mati nado. Saya marulang-ulang be hujam itahon. Diki mga laksak-sak kita, saya ulang rendang padang taimon. Ada orang bau tahu doba rendangi saya ndak sabilin na makan. Diki mga lang rendang padang, saya ulang saksang dingot, laktik kosba yang gusadong do saksangi. Adiga pehita boy mga lang na tabu. Alani i tahasabapon, tahamulatehon, tapasu akka pasu-pasu di debata. Namangihu mamuse
tu dia do hita harwa dung meninggal hon portibio. Tu dia surgo. Dia do dalam lau tu surgoi. Olo do hita borngino rak borhat sudie. Baca di bahasa do yang utus surgo dong tujuan. Masa rak borhat kita. Nah itu persoalan kita. Alaniro ikut tok teh dehon. Tu godang dope ando. Mani hotau di tanon. Sai tos aku namai. Lamandang moton surgoi. Maka hidup sekarang adalah hidup perjuangan. Manostosi sudena mangihot kita. Ima hagiot ni rohata, keinginan kita mengikat kita di dunia ini. Kemudian segala gemerlap dunia juga mengikat kita di dunia ini. Alani saya tatostosi ma. Jala toktong ma usihol rohata tu ujungna. Jala saya ima terus tai dehon. Atok tai dehon majo 230 ayat sadanai. Alaita ameton, boleh dok, lau mehita sonari, unang nehita. Ulu nehita? Olo, olah sautik olo, sian ama. Baik mamang, permusik kami. Luar biasa dui. Ulok dan ulo be majahati. Songoni nang babiat gabe mangalang du tibana mardame sonak sudina dang adong be parjahat disan, dang adong be nama sihianatan, dang adong be kajalang-jalang politik, dang adong be aka kemunafikan duh landa asing. Atong boy do ado raksosaha tita tusan boy bolo di bagasa debata hita tua maharajaon di debata gabe adong madihitai ibagasa dame do las di roha. Jala marlojong mahita muse lau mangyahi Jerusalem na baru. Atok sutu tertadik kita alani saya dibagasa Yesus mahita. Amin martangyang mahita. Mau lihat Tuhan disihirimon na nilyomu di kami ima Jerusalem na baru. Ido apul-apul do las ni roha disihirimon di kami mangadupi ragam di paru kilo di Portibio. Ay namarsak rohanami ala sira kami do na walongi hami sinirang ni hamateang. Namarsak rohanami ala ni gudang ni parjahat na humaliak kami. Namarsak rohanami ala ni ihot-ihot ni Portibion. Pasari-sari na rikot ni rohanami hami jut-jut humasusa. Atong urupi hami manostosi nasa ihot-ihot ni Portibi. Asa hulojok kami do paksurgo sa bulon ito dinami i. Say ramoti rajai roha do pikiran nami di bagasa to di perbadia asa dapota kamonanga kami jala gabe dapota tupal hanguluan di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasaha mapiliata mari dihita. Tuhingan di Tuhan kai.
Kahit demo na ito, ating kita jong-jong. Ayan diganida aku haholongaki Rapun Jesus ale-aleki Haholongan nabadia siang Jesusi Sonang sonang rohani Mabalong-balong rohani Disungguh nasonani Soadana urang salah sonang rohani Tolodung saha alusi Tapasaha mapiliat tanda tapa pengotu di bata martang yang magita. Ali di bata mana mina di banua gijang. Odo haroruan ni saluhut sililon na dengkang. Doot na sauli basa na maulitus. Upasaha tami mas yan na nilom itu kami. Pilihan nami itu kong. Say calo may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw perhasiak kami pilihanon. Pati beluk kerajaan mo di tonga-tonga ni huriam. Do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalang utadahami gudang ni sililom itu kami. Asalang gerger kami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rab kita mangido di tangiang hato patay. Aliaman nami na di banua gijang. Saya pinar betiam aku arma. Saya Roma harajaon. Saya sau kalau mau roham di banua tongaos songod na di banua gijang. Ilaw matuhami sa darion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami. Idosa ni dongan lamar dosa tuhami. Unak kami tugiyo tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. May korona puna harajao. Do taguku. Rodia sangapop saliling-liling na. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata mata. Dohut parsauran ito di perbadiama. Mangaramoti do mamasu-masu hamuroi saliling-liling na. Amin. Amin. Luas ni Tuhata, na hinakulungan di bagasa Jesus. Sudi kami berhala dunia KPD Poksada, pasahat tutuhita. Selamat memasuki minggu akhir tahun gerejawi. Selamat mementumori, Tuhata mana masuk kita. Adong do di patupa di Jolo, kopi teh, dohot lapet. Say las marohata, bolu sada bipe, asaris, bagi dos asamok-mok. Wata masuk-masuk, horas madita.